gath roi dy graffiti mewn i neud sesiynau gyda'r plant a fe nath e gofyn beth oedd yn bwysig i nhw am Aberteifi a beth oedd Aberteifi yn meddwl i nhw a wedyn mae hwnna nawr wedi troi mewn i Merlin, lawr yn y dre. Mae'r pethau bwysig i'r Aberteifi a'r Merlin. Rwy wedi peintio yr morlo a'r ceffylau. Yr morlon, ni'n gweld llawer o'n nhw yn yr afon, felly ni wedi meddwl i ychwanegu hwnna ar y wal. Yn y canol mae logo y dre. Mae'r tractor sydd yn symbol o'r Sadwrn Farlus sydd yn cael ei dathlu pob blwyddyn. Hefyd mae raso a'r cwchod bach ac mae hwnna'n traditional i Cilgeran. Fy hoff beth o byw yn Aberteifi yw'r water buffaloes ac yna yw'r unig rai yn Cymru. Mae'n neis i bobl gweld beth sy'n mynd mlaen yn ardal ni. So, os mae pobl yn dod mewn fel amgylio rhywbeth, maen nhw'n gweld y pwysigrwydd. Sa'n dweud wrth ffrindiau fi beth mae'r nifer amdano fe. Mae hwnna'n teimlad absolutely amazing. Mae'r disgyblion wedi cael siw gyment o balchder allan o fod yn rhan ohono hwn. Mae wedi bod yn ffordd da o cryfhau'r cysylltiadau rhwng ti ni fel ysgol a cymuned. Dwi'n meddwl byw yma yn gwybod bod rhywbeth unigryw iawn yn y dref, dwi'n meddwl bod yn sbesial iawn. Hey.